ยายน้อมยายน้อมอายุอายุ95ดาวมุ่นดบงยังมาโยมันออยกวนเปาเอาดาวแวไปไปได้อู้ដៃអ្នកវាយឯប្តីអ្នកវាយឯកកូនអ្នកវាយគំមានកូនម៉ានកូន3កូន3ឥឡូវកូននៅណាកូននៅសាមរៀប1នៅថៃ1ជីដូនមានកូនចៅប្រមាណអ្នកចៅច្រើនណាស់ជាង40អូយកូនតាមួយទេសិនតាកូនស្រីឯមានប្រុសហើយចៅកូនចៅមានច្រើនបាក់គេលេងបែងកូនអើយម៉ៃកាត់ព្រះទេបាក់ម៉ែនោះទុំស្រែតឯងហើយរងចាជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនឥឡូវកលៃឃើញយាយអ្នកដើរមកពើមពើមអត់មានបាយហូបហ្នឹងហើយឥឡូវនេះអគាត់ចង់ហូបអត្រីស្រស់ភាសាត្រីណាឥឡូវយាយភាសាក្រាន់ណែម្នាក់ឯងហ្នឹងអភាសាគ្រប់ភាសាអស់ដែរអត់ហ่าម៉ែក្របអូនក្របហូបប្រមាណនេះចៅ4យាយ15អូនហើយផ្ទះនៅណាយាយផ្ទះនៅពូផ្ទះនៅណានៅពូនៅពូគេមិនដល់ទីពូមកពេលខែសាចាដើរមូនរដោះចាលើអូនអត់មានប្រាក់ជីម៉ូតូទេអូនបែកទៅយំជាចៅកព្រីអានោះអូនអត់ម៉េចអត់ហើយសូមពូជួយឲ្យបងទៅស្មារੂទីមានបានតែធ្វើមុននឹងម៉ែឲ្យជួបតាមនេះល្អរោគអានមានប្រាក់ដើមចំមុខអាហារដែលជួយម៉ែណាអូនអូយម៉ែដើរទៅយំហើយបងអាមួយម៉ានឹងត្រីនឹងឲ្យលក់តែ9000 9000ដាក់បាយហើយឥឡូវមានគ្នាប្រមាណនេះមានគ្នាប្រមាណនេះ4នាក់ក្រាប់នឹងយាយអញ្ចឹងឥឡូវដាក់អញ្ចឹងដាក់បាយឲ្យគាត់3ប្រអប់ហ៎បងអូនអឺឲ្យដាក់ម្ហូបទឹកអីមួយទៀតម៉ែហូបម្ហូបទឹកអីមួយទៀតហ៎ចាម៉ាច់បង្គោលអីក៏ហូបប្រហុកហូបអីឥឡូវចង់ហូបមួយណាឃ្លានចង់ហូបមួយណាចង់ហូបខ្លួនឯងទីងអុយជូនម៉ែស្រេចលើបូនអីទៅបើម៉ែហូបបាយនឹងត្រីចង់ភាសាបាយនឹងត្រីឥឡូវមើលចង់ហូបសឡអីឥឡូវប្រាំមកយកសឡមកមុខទៀតសឡមានតែឆាមួយមុខណាអីទៅឆាឥឡូវចង់ភាសាឆាអីឆាសឡាចាអូយណោះណោះចៅអើយអុយរីឆាប្លង់ជិបប្លង់ជិបណាក៏ជួយពេកអូគឺអាបាត់ដាក់ឆៃច្រើនណាចៅសាធុសាធុកូនសាធុសាធុបានហើយឥឡូវយកសឡណាមួយទៀតម៉ែមកសឡណាត្រង់ហើយកូនអោប្រាក់កូនយកឆាមួយណាឯងអូចង់ហូបសាច់មន់ចាឆាផ្ដៅសាច់មន់ដាក់ណារៀងសាច់ចាក់ទីមកអូណោះហើយកូនអែតអើយឆាដែរឥឡូវអស់ប្រហែលទាំងអស់ហ្នឹង16000បង16000ណោះចាណែម៉ាណែចាំឲ្យពូគាត់ទៅម៉ាអូយចាអត់ទីក្ដីចောက်ណាគូចាចាបងប្អូនលើខ្ញុំហៅគាត់2នាក់នេះមកចាមិញនឹងចាមកនេះមកម៉ែមកអង្គុយនឹងមកអង្គុយនឹងមកឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរហើយលោកយាយប្រាប់ថាឃ្លានណាស់ឃ្លានមកហូបស្រស់ហើយមិនហ៊ានទិញទេហើយប្រាក់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងមិនដឹងថាគាត់រកបានប្រាក់ប្រមាណទេឥឡូវខ្ញុំចង់ដឹងនឹងសំណេះសំណាលជាមួយជីដូនតិចសិនឥឡូវជីដូនអើយជំរាបសួរជីដូនយាយជំរាបសួរយាយចាយាយឈ្មោះអីយាយមកយាយនាំតាជាតាខ្ញុំខុយហើយជុកជាង100ខ្ញុំ95ឥឡូវអាយុ95ហើយយាយ95ហើយអឺស្រុកកំណើតយាយនៅណានៅពូនៅពូភូមិអីឃុំអីឃុំពឿលភូមិពឿលព្រៃវែងប្នោឯងអូឃុំព្រៃវែងភូមិពឿលប្នោឯងហើយស្រុកពូហ៎ចាហើយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងនៅជាមួយពីណាខ្លះ
nụ tên thì cái chuộc nha bị nụ mẹ mà nụ thức con tôm thề rồi ngay nụ con tôm đã ai tử à hay là nâng mà xong kê nâng vô prạ nâng tục ao thì nà tê vô chân cái bia phong về ngày xin ô cơ tô cơ tạ chân tiền lô tình tu chôn vợ bon nế chà nâng ai hay cho chị đô miên con trai của màn nè chào trời nà chân xe sập con tập mùi tê sẽ là con trai em biết rồi hay cho con trai mình trai bà kì linh là bà anh con ơi mày khất mình chia tiết bà mày nó cũng trai thế hay đoàn ngay nó biết đây trai ớt chờ ớt tê lúc ơi mừng luôn ơi chiếm đã đây cho hư đã đây cho chà hay đã đây cho chà chiếm sớm bà ơi nó cũng dục thấy chưa lâu mà hộp tinh ao nâng vô từ nhăm cái này mà mát nè à lâu nè bài mà hộp nè chào buồn cơ chơi mùi cơ bàn miệng chè thôi thấy đoan ngay nâng tôm mùi nâng nâu mà mát nè dạ tôm chỉ đâu nâng nâu mà mát nè lúc đó em chào buồn mùa riêng tui tui ai dùng bình nam chẳng hợp chẳng riêng chẳng đi bàm tìm mùi mà nó em còn chẳng ấy hay xong prạ kê nâng mặt ngay ban bà man rồi ngay nâng nè tí bàn tà tí tinh con mà đang bay cái lô mà đang bay cái lô miền nà dù tí con cục chè hơi cơ mời rồi sạch cục chè hơi miền nà lùi tí con hay có bay cái lô nâng bà man bàn tà bay ngay tí con bay cái lô bàn bay ngay chà ô bay phêl ô bay phêl bay ngay hay cho bì nà đập vô tà tiên vơi nhờ lâu nâng nè vô tàu khá đè con mình có họ tê tu dân phạm mê tinh thừa ra từ ngày này à lâu rồi ngay nâng rô lôi rô cả nâng vô tàu ai bình nàng kê khá chân ta chào cập rìa chào cập rìa mình bảo mạng nè buôn nì ạ rạp tạ buôn ế rạp buôn nì ạ rạp nì ạ mình dời rồi hay chào cập rìa mình bàn riêng bàn sâu đọt rồi ngay nâng riêng cho con ế ồ hay cho lâu tư vinh nâng pina cái nè vô mà vô tư nè chào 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 nâng ở dụ bằng mán mà vô nè ở dụ rằm đập mùi đập phi nè ồ mù phi nè bọc ồn thay yên mù thay nha bọc bọc bay mù đà lời chân tư riêng ồ bọc bay dục hay ở dụ phân đăng hay nâng không prăng rô lôi rô cạn châm chào tia lô nè hay chào bạn thư ca rượt tục thực cả rượt thuộc bàn trạc kê chim chào anh thầy tôi con cha lâu dây à nhóm miền cặp bạn mà cha chùm nuôi nè mình đang bàn tình chìa bài chìa mà hộp cha sầm lo chun thầy ôn giấy đứng chung mũi đấy hơi sầm rơn hao chầm rơn hay chứ năm đang ở dụ mà nấy chầm rơn dù mẹ ô tầm mà phải bay đi hay miên cua xa đấy là ngay nâng hay cho miên con mán con bay nhà lấy con đâu ná con nơi xem đẹp muối nơi thay muối con bay hay cho lâu mà xong prạ kê nâng man lôi bà man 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 lôi tinh tuột bàn lôi tinh tuột hay lôi nâng man nó vô tên ná bà ơi bà đây tóc hay cho bà đây rồi ngay kia đó xì ấy bà đây đâu vậy bà đây nè bóng phôn ai bà đây ở rô xì ấy ấy chẳng chà ủa phay luôn ấy nè rô xì chăm bà đây vinh chà ui có bà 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 bần mà lê hay cho mình ai con điên sâu đấy con nơi sơn la nơi thái muối con sài sờ nó phân lăng của mày bát chăng bàn tập cây tập hay đại trường nâng thay bàn chăng đây nơi xem mà đẹp đi đi hay cho đại trường nâng thay bàn chăng đây nè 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 khơi đi khơi
hay thay bàn chân này chương nâng thay bàn chân môn đồ bông nhắn mạch nhưng mà ôi quần bao hấu đâu về vai vai tay vai tay đây nè vai dây đây nè vai dây cơ con nè vai đây là nâng cái lên đâu chỉ mua dương á bạn khôi khôn đê nhá nghe chưa ôi lần chưa lần rồi rồi bạn cũng ao tập đây nè tục luôn ai nè mười chưa mười ở bạn mười chưa mười khôi chẳng khôn đê à khôn đê nhưng lang bay nhưng cái mưa khơi nhá khôn đê bằng hang nắng ôi ạt khơi tiệt lục ơi lục nàng ngay bụng mai bong ôn ơi anh đặt na lục ơi lục anh đặt kia mèn tên khơi kia tập đạp tập đu bạn chẳng hay nơi tập chuyện đầy nâng vậy thử ba tiệt lục ơi chỉ vật của bụng bại bụng bạn chẳng đi à lấy ông mình về ngay tê đam bay ông tờ rô cái này xong kê bật to tiền chẳng nát khi nhom xong prap ông thang ngày ní khi nhom miền tập prap được bao lục tròn anh lý nâng nhẹ say lẹ khi na anh lý cha prom tiếng cầm cua sa cha quạt tiếng ốc nia chia sập rạp chun khmai cha ru nứ rót California sa rót America chị đồn nát cha quạt bàn ủ bát thầm tập prai nhom vô mà thợ bon phơi tiên đam bay ủ tư cơ sa pha bon ní chun tập đa cha sập sky đồ bạc quạt nâng miền chmu tha na kita đại niêng ban cha slap capi cần long từ hay nhom có vô tập prai đồ bạc quạt đại ao nhom vô mà thợ bon phơi tiên ní cha vô mà chun đó chị đôn nơi con ông núp mình nâng nhom bàn tình bài tình mà hôm ao chấm nuôn mà mơn mán máy mơn ôi phịch cái tôi hơi mà mơn anh đi cái lụa bằng buôn pon bài bay áp tiết ao mà mơn phi chẳng nó hay nơi anh đi tiết anh đi cái lụa màn pon anh đi cái lụa pram pon đi đấy mà mơn mán máy mà mơn bầm muôi vậy mơn bầm muôi cái dòng bay chân dương thao mà mơn pram tới nam ai ná đang ngay giờ lấy tập pram mà cha chụp nuôi nơi xa nhom vô mà chui phụ quạt bầm bay mơn mà đang mà pay đô la nốt nhom tinh ban ở mà mơn pram pon cha mà mơn pram pon giờ lấy tập pram để nơi xa đang cư nơi xa bầm muôi mơn pram pon đời lai nhom xong chun chị đôn nè chị đôn ná chun chị đôn bay mơn nè chị đôn này căn lùi chun bay mơn nè chị đôn ná đang pi mơn anh đi mà mơn tiết bay mơn ná đây chị đôn chú ấy mày dây nòm mà chú ayu cà pram hay mẹ ôn sọc cầm nát nữa ná nồi mò cồi nẹt mò cồi cha lời này xong chun bay mơn này ná đang ai ơi mà nẹt bay bay mơn ná hay miền biển bật giang na, ao côn tơ mà cha chụp nuôi chị đốn. Ao côn á, thế sa là thầy về là côn á, ao nuôi xì ven ven, ao côn về là côn. Ôi, sờ bài chặt na. Hay chờ lấy chị đốn miền biển bật ấy, ao côn tơ mà cha chụp nuôi chị đốn. Ao côn á, ao côn, ta thôi. Chui ta đầu trăng na, ao chụp ta nẹt là o. Ôi có bà rùa ăn ớt mít ta con ôi thôi cả bàn là ôi chúc cho nè là ôi bàn trả thay trở nè con xa thuộc xa thuộc xa thuộc ôi con chìa phong nè con xa thuộc ôi xa bài chất đấy bài chất à lâu chung mục nhóm ao chị đôn nâng con xây mình miên tuyện bà chở vây cao tùy lượng mà điểm đại đạp và sập làng lớ ôi con tạ đòn lột tròn anh lý nâng nẹ xây lẹ khi na anh lý cha prom tiếng trong cửa xá luôn nơi ruột California sa hạ ruột America cha đòi mơ khơi thiệp lùng ba về tận nia được bọc cọt cha nhom có sông cha vô tập prạ được bọc bong chùm nuôn trầm bay mơ riết mà đang mà phay được lá cha tinh bay tinh mà hôm tập prạ đại nơi xa có vô mà chun đó đại dây đẹp toát toàn anh chăng sông mọi mẹ pha tiếng ông đi sông một tư có sa chun tự đò cha sạch cay được bọc cọt miếng bàn snap từ cứ chúa na kita đại quạt chẳng phi nẹt tua xa nâng sờ lạnh mà chỉ vật na dây ná
ចឹងក៏សូមឲ្យបានទៅដល់គាត់កើតជាតិណាណាសូមឲ្យនាងកើតក្នុងតកោគង់គួរកើតជាមនុស្សចាមានទ្រព្យមានសម្បត្តិមានចំណេះវិជ្ជាគ្រប់យ៉ាងហើយក៏ឧទ្ទិសជូនទៅដល់ញាតិការទាំង7សន្តានរបស់ម្ចាស់ជំនួយដែលបាក់បែកចែកឋានទៅមិនថាគាត់រស់នៅទីកន្លែងណាក៏សូមឲ្យគាត់មកទទួលឲ្យបានគ្រប់គ្រប់គ្នាស្មើស្មើគ្នាបុណ្យទាំងឡាយណាដែលម្ចាស់ជំនួយបានធ្វើបានសាងក៏សូមឲ្យម្ចាស់ជំនួយខ្ញុំជួបនឹងព្រះច្បាស់នឹងធម៌ជួបតែមនុស្សល្អកុំឲ្យជួបមនុស្សអាក្រក់សត្រូវមកពីមុខសូមឲ្យរំលងមកពីខ្នងសូមឲ្យខ្លាយជាមិត្តសូមឲ្យម្ចាស់ជំនួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អសុខភាពមាំមួនអាយុយឺនយូរសម្រាប់ក្មេងជាងវ័យតទៅមុខសូមឲ្យគាត់មានបញ្ញាភ្នែកគាត់ភ្លឺថ្លាញ៉ាំអីទៅដឹងរសជាតិឆ្ងាញ់អាយុច្រើនកាលណាកុំឲ្យវង្វេងវង្វាន់អ្វីសោះឡើយសូមឲ្យគុណពុទ្ធគុណពធម៌គុណប្រសាងតាមថែគាត់គ្រប់ទីកន្លែងណាចាឥឡូវสาธุចាឥឡូវមកអញ្ជើញមកឡានគេមកហើយតោះមកងើបមកចាឥឡូវលុយនេះសល់5,000ទៀតគឺទៅទិញនេះទិញបាយទិញម្ហូបឲ្យគាត់តិចសិននេះអាត្រីណាអូនឯងចង់ញ៉ាំត្រីណាមើលចង់ហូបត្រីណាយកត្រីនេះត្រីធំកដាលនេះហ៎ចាហើយត្រីសមុទ្រនោះចាយកមួយណាចាប៉ាណាម៉ាន់ណែអញ្ចឹងពូអាជួយយកអានេះណាអាកដាលនេះមួយឲ្យបាយឲ្យប្រអប់មកអស់ហ្មងចាឲ្យមកពូចាជូនតានាងពូជូនតានាងចាទៅចាស់ហ្នឹងហើយឥឡូវទៅចាស់ណាចាំខ្ញុំឲ្យលុយគាត់អីទេអត់ទៅណាចាចាអញ្ជើញចាស់អូគ្រាណាគូនតោះយ៉ាគូនអីទៅផាត់កោណាគូនចាហើយគូនតាំងណែក៏បានសុខចានបាយវិញផែម៉ែណាគូនចាធូបទៅចាស់យាយទៅចាស់ចាឥឡូវទឹកប្រាក់80,000ហ្នឹងគឺថានៅចប់5,000ហ្នឹងប្រហើយណាពូណាឥឡូវជូនគេណាត្រង់ផ្លោចាអរគុណគេអើយឥឡូវយាយទៅផ្ទះឯនៅទេអីស្ទាត់ទៅទេណែបង8យកបានចៅ8អញ្ចឹងឥឡូវអញ្ជើញទៅចាប់រៀនចាឥឡូវអញ្ជើញទៅកន្លែងណាទៅចាស់ណាចាអរគុណអ